Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce Flash Info. Aujourd'hui, 3 mai, est commémorée la Journée mondiale pour la liberté de la presse. Au plan mondial, la journée est commémorée sous le thème « Le journalisme sous l'emprise du numérique ». Au Burkina Faso, le thème de la commémoration est « Médias burkinabés face à la révolution numérique. Comment mourir pour mieux renaître ». La cérémonie de commémoration se déroule au Centre national de presse Norbert Zongo à Ouagadougou. Elle sera suivie de panels sur le thème national de commémoration. Hier, 2 mai, les forces de sécurité du Burkina Faso ont arrêté trois individus au quartier Tanguin de Ouagadougou, nous apprend l'agence d'information du Burkina AIB. Se déplaçant à chameau, ils étaient suspectés par la population d'être des terroristes transportant la drogue et des armes, ce qui a semé la panique au sein de la population. Ils ont donc été interpellés devant le domicile d'un guide religieux. Selon AIB, après investigation des forces de sécurité, ces personnes seraient des mendiants et avaient en leur possession une forte somme d'argent. Le gouvernement malien a dénoncé hier le traité de coopération en matière de défense avec la France signé en juillet 2014. Cette dénonciation concerne également les accords portant statut des forces Barkhane et Takuba. Le ministère malien des Affaires étrangères a notifié la décision au chargé d'affaires de l'ambassade de France à Bamako. Le Mali accuse les forces françaises de multiples violations de son espace aérien. L'ancien président du Niger, Mahamadou Issoufou, a été désigné hier pour diriger une équipe de haut niveau sur la sécurité et le développement au Sahel. Cette mission lui a été confiée hier 2 mai par le secrétaire général des Nations Unies, Antonio Guterres. Le secrétaire général des Nations Unies séjourne actuellement au Niger dans le cadre de sa tournée africaine. Cette tournée africaine prend fin aujourd'hui au Nigeria. Ce Flash Info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Restez avec nous pour suivre le Flash en Morée avec Soren Sawadogo. Au revoir. I barka ni yibeogo la nin-zam taab m sã n bɩ wakat la woto tɩ dɩkd kɩba koɛɛsã ne moore n na n pʋɩ ne yã d na n wilgi lame tɩ rũndã raarã me wã kiuga rasmã tãar wotone wã a yaa raare tɩ ãn dũni wã fãa pʋgẽ b gomda kɩba kɩtbã soog m menga n tʋm b tʋʋmã wa sẽn segd yell wotone d sã n na n dɩk wala Burkina Faso ka koe zug ning bãmb sẽn na n tik wotone n bal n pʋɩ tab yama a gomda journaux rãmbã nebã sẽn karemd wotone rũnã rũnã wã a sẽn tõe n lebge n vʋʋ internet zug to-to woto bɩ bãng tɩ rũnã raara wotone wã b tẽeda raara yelle Centre de presse Norbert Zongo wagd kaane dɩl b sã n zĩnde ne taab wotone re poore sõs yalenga la b na n kelle n maan b sẽn boond tɩ panel la koe zugame la b na n kell n tik woto n pʋɩ taab yam kɩba kɩtba tʋʋmdã kẽng taoore. D sã n leb zam n daar n tall taaba n kẽng tãng n saka pʋgd na n wilgi lame tɩ neb wʋsgo pelemse n yɛg beene zaam wotone ad yaa nebã tã sẽn da zao yogmã wotone la pãn-dãmbã wa n karg n gubg n na n kell n yõge n loog woto n tɩ bao vẽenem b zugu bilgrã yaa dĩinã zeng raoogã yembr zak noore la b ra to yas wotone wa b yaa bõos rãmba la d sã n na n tik ne naooda wa rãmba la tɩ wilg vũn-vũn koees rãmba ra zoe n gomdame tɩ wẽnda tãnsob wẽns wotone me b zãada vẽena la b zãad tab wẽnga la zẽng sẽn pa rẽ wotone la d sã n na n tike ne a yibe rãmb sẽn yis kɩbara la b wilg tɩ bãmb paama tõkr ne pãn-dãmbã wilgã n bala tɩ a ye pa boto ye nebã tãabã wotone sẽn da zao yogmã wã ligd wɩsg la b ra tara bãmb me tall b lame n kẽngẽ n na n tɩ wʋm yella võor sõmbo. D na n kẽnga Mali tɩ d na n wilgi lame tɩ Mali goos neerã bãmb zẽka koɛɛ wotone sẽn ket n kẽede bãmb ne France tẽngã zood wɛɛngẽ wã Mali goos neerã wilga n bala tɩ soda tʋmd n tar ninga sẽn be bãmb ne France sʋk wotone wã a yaa bũmb sẽn pa tar neng ye b yeelame tɩ tẽmsã yiibã sẽn wʋm taaba n tik nug-zɩ kiuga 2014 yʋʋmdã rat n wilg tɩ sẽn ta yʋʋmã nii rãnda wotone wã France pa waooda ye delle b wilga n ba tɩ fo sã n na n gese force Barkhane ne Takuba wã yẽ fãa wɛɛngẽ b pa waooda ye bãmb datame tɩ b lebg n ges zooda woto dɩl mani ministr la ninga sẽn geta Mali tẽngã ne zãma zems zooda yelle b maana sebre tɩ ta France ambassade woto sẽn na n yɩlẽ tɩ b taas France rãmba. Niger soolmẽ la d na n kẽngẽ tɩ wilg yãmb tɩ bãmb tẽngã na-kʋrda b paama waoor wotone tɩ Niger tẽngã na-kʋrda Mahamudu Isufu b yãka bãmb n lʋɩ sul kãseng taoor wotone tɩ b na n sulg n gese Sahel la tẽmse a yõ-koglg yelle la a yidg n kẽng taoor yelle. Ad yaa ãndũni sul-kẽng ning b sẽn boond tɩ l'ONU wã b seb gond kãsengã Antonio Guterres bãmba n dɩk zɩɩbã woto n palg nin-kãngã zaame me wã kiuga rasem a yiibã. Bɩ bãng tɩ ONU seb gond kãsengã me wotone wã b bee Mali tẽngẽ, b bee Niger tẽngẽ wã rũnã yaa sẽn kẽed b sẽn yãk yam n gilgd Afrika tẽmsã pʋgẽ wotone yaa rũnã me la b na n baas b gilgra Nigeria tẽngã. D na n kell n pʋʋsɩ la bark tɩ yaa ka la d kɩba koeesã na n yalse. Wẽnna sõsgd laafɩ.